Dos vocales juntas. Referencia en las páginas 47, 48, 83 y 84 del libro Guía para Pronunciación del Idioma Inglés. En inglés hay una regla de oro sobre el sonido de dos vocales juntas en una palabra. La regla dice que cuando dos vocales van juntas, el sonido de la primera vocal es largo y la segunda vocal es silenciosa. Pero esta regla de oro no podemos aplicarla en cada uno de los patrones de dos vocales juntas. Aprenderemos el sonido de dos vocales juntas en relación a cada vocal y sus respectivas parejas. Daremos inicio con este primer equipo de vocales, que es la A y la I juntas. Entonces tenemos que la A y la I juntas tienen 4 diferentes sonidos. El primer sonido es el sonido A. Este sonido es el más común de los 4 sonidos. Y porque es de frecuente uso, le vamos a dar 5 estrellas. Aquí, la primera vocal tiene un sonido largo, mientras que la segunda vocal es silenciosa. Vamos a mirar ahora ejemplos con el sonido A en palabras como rain, train, paid y mail. El siguiente sonido con esta escritura es I, y es un sonido con muy poca frecuencia, que lo que quiere decir es que vamos a encontrar muy pocas palabras con este sonido y escritura, y por eso le vamos a dar una sola estrella. En estas vocales juntas, la primera vocal es una vocal silenciosa y la segunda vocal tiene sonido corto I. Vamos a mirar ahora unos ejemplos con este sonido I en palabras como mountain, captain y curtain. El siguiente sonido es el sonido E, y este es otro de los que tiene una mínima frecuencia de uso. Es decir, que vamos a encontrar muy pocas palabras con esta escritura y con esta pronunciación E. Por tal razón le vamos a dar solo una estrella. Entonces tenemos que estas dos vocales juntas nos dan el sonido E. Vamos a mirar los siguientes ejemplos. Again y la palabra said. El último sonido en este grupo es ea, ea. Cuando las vocales AI es seguida por la letra R, las tres forman el sonido ea. Por su frecuencia de uso le vamos a dar 2 estrellas. Ahora vamos a mirar unos ejemplos con este sonido ea. Tenemos la palabra chair y hair. Y estos han sido los 4 sonidos de las dos vocales juntas AI, que son A, I, E y EA. Gracias y hasta el próximo video.